Wow, lihat teman-teman, ada banyak sekali mainan hewan berwarna hijau semua teman-teman. Widih, keren-keren sekali ya mainan hewannya. Widih, mainan berlumpur. Hehehe, lihat teman-teman, berlumpur sekali ya. Oke, ayo kita bersihkan semua mainan hewan berlumpur ini. Kita kumpulkan dulu teman-teman. Seperti biasa, kita masukkan ke dalam keranjang ini ya. Wow, sangat berlumpur. Widih, ada tanduknya yang ini. Kira-kira hewan apa ini ya? Wadidaw, sangat berlumpur. Ayo teman-teman, kita kumpulkan semua. Oke, semua mainan hewan berlumpurnya sudah kita kumpulkan. Sekarang ayo kita bersihkan. Oke teman-teman, ayo kita bersihkan semua mainan hewan berlumpur ini. Widih, sudah bersih teman-teman. Yang ini seekor ayam. Mantap. Wow, ada seekor sapi. Sapi peras. Mantul teman-teman. Hehehe, yang ini kura-kura. Penyu adalah spesies yang telah hidup di muka bumi sejak jutaan tahun yang lalu dan mampu bertahan. Keren ya. Ada bintang laut teman-teman. Wah, apa ini? Widih, seekor buaya. Mantul. Tirek teman-teman. Wah, hewan apa lagi nih? Wadidaw, rupanya ini belalang. Keren. Hehehe, ada walrus. Mantap teman-teman. Seekor rusa. Keren sekali. Widih, yang ini kupu-kupu. Mantap teman-teman.
Wadidaw, monster Godzilla. Keren. Hehehe, yang ini laba-laba. Oke teman-teman, kita lagi ya. Widih, kumbang ladybug. Hewan lucu. Wow, sudah bersih seekor harimau. Yang ini penguin, teman-teman. Keren. Sudah kita bersihkan. Ini seekor bunglon. Oke. Wow, udang lobster, teman-teman. I was trying to get a close up of it. Jackson bringing in the smoke. Hehehe, mantap sekali. Ada cumi-cumi. Palutor, teman-teman. Oke, semua mainannya sudah kita bersihkan. Terima kasih buat teman-teman yang sudah menonton. Jangan lupa like, comment, share, dan subscribe. Bye-bye.